Bienvenidos a un nuevo contenido del canal. Si queréis conocer una nueva opción que tenemos en el mercado de un cargador para la Glock 48 o 43X de 15 tiros de capacidad, quedaros conmigo hasta el final del canal y vamos a descubrir las características de este producto. Como viene en la descripción, es un cargador de la marca norteamericana ProMag, que nos promete poder meterle a la Glock 43 15 cartuchos en lugar de los 10 cartuchos que tenemos en los cargadores que vienen por defecto de fábrica. ¿Y cómo lo han conseguido? Pues al igual que pasaba con los cargadores Shield, el núcleo de polímero del cargador original va para afuera y dejan al aire el núcleo que en los cargadores de fábrica está dentro, ¿vale? Aquí no tenemos un recubrimiento exterior de polímero, sino que directamente el cuerpo completo del cargador está hecho en acero. Es un acero que tiene un tratamiento térmico con un oxidado en color negro y que no necesitamos cambiar ninguna pieza de la pistola para que el cargador sea compatible. Si os acordáis, en los de Shield, que tenemos un vídeo en el canal, hay que cambiar esta pieza de retenida, porque al ser el cargador 100% metálico, se comía esta pieza que es plástica. Aquí lo que han ideado es este cordón de polímero de alta resistencia que engarza justo con la retenida del cargador de la pistola. Nosotros metemos nuestro cargador y aquí ahora mismo está tocando plástico con plástico. Cuando accionamos el liberador del cargador, no roza con el metal, roza con el plástico. Entonces esto nos garantiza que extraigamos e introduzcamos las veces que queramos el cargador, este nunca va a tocar en su parte metálica con la pieza de la retenida. Por lo tanto, primera ventaja, no necesitamos cambiar la pieza de la retenida. El cargador, como os decía, tiene el cuerpo de acero, este pequeño cordón de polímero, y aparte tiene la teja elevadora moldeada por inyección. Un detalle de la teja que a mí no me gusta es que la han dejado en negro, la podrían haber puesto en alta visibilidad, cosa que sí tienen los cargadores de Shield y los cargadores por defecto. Esta no lo tiene, pero bueno. Y luego nos dice también que el muelle es un muelle de silicio cromado tratado térmicamente. Por lo tanto, deberíamos de tener un muelle con alta resistencia. Vamos a desmontar el cargador, lo cual es súper sencillo. Apretamos aquí, deslizamos la tapa hacia adelante y ya nos salen las piezas. ¿Vale? A ver si no la liamos. Aquí está la tapa. En la tapa nos traen una serigrafía del fabricante, el muelle de alta calidad cromado y la teja elevadora de plástico. Hubiese sido un detalle que la teja hubiese estado en un color de alta visibilidad, para que de un simple vistazo, si nos quedamos sin munición, sacamos el cargador, ¿vale? Los traemos y de un vistazo podríamos comprobar si nos quedan balas. Pero bueno, como no es así, pues es lo que hay. Ponemos otra vez la tapa, con cuidado, y ya el cargador queda montado. Vale. 15 cartuchos se los vamos a introducir y vais a ver que la pistola alimenta y extrae el cargador sin ningún problema. Vale, un gran inconveniente que me encontré cuando compré el cargador. ¿Ves? A la hora de alimentarlo con los 15 cartuchos, me entraron como 3 fácilmente. A partir del tercero me resultó muy difícil continuar alimentando con normalidad el cargador. Pero cuando digo que me resultó muy difícil es que no pude seguir metiendo proyectiles si no utilizaba el asistente para cargar el cargador. Y eso es porque el muelle viene muy duro de fábrica. Solución, no hay ningún problema. La primera vez utilizamos el asistente para cargar los cartuchos y dejamos el cargador full, lleno de munición, y lo dejamos metido, pues lo que he hecho yo, como creo que ha estado 1 o 2 meses. El muelle ha cogido un poquitillo de cuerpo, digamos, y a la hora de meter los cartuchos, pues ya lo estáis viendo, ha pasado un mes y ahora he sido capaz de meter, me quedan 4, he sido capaz de meter 9, a ver si soy capaz de meter, venga, ahora voy a utilizar vale, venga, utilizamos, para eso están las herramientas, uno, otro más, venga, ya van 14, y venga, vamos a meter el 15, venga, ya está. Luego, desventaja, muy difícil municionar los cartuchos en este cargador, pero francamente difícil. De hecho, el decimoquinto me lo está escupiendo. Vale. Con un poquitillo de paciencia debería de terminar entrando.
Ahí está, entró. Vale, 15. Tampoco tenemos... no está agujereado, no está microperforado el cargador para que podamos ir viendo cómo han descendido los cartuchos, pero bueno, hay 15, estaban aquí colocados, os habéis visto, y ahora vamos a introducir el cargador en la pistola, ¿vale? Entra y sale sin problemas, ¿vale? Funciona. Es verdad que hay veces que la retenida cuando entra nos puede molestar un poquitillo en el cargador, pero bueno. Alimentada está, 15 cartuchos en la recámara, o sea, 15 cartuchos en el cargador, ninguno en la recámara, ¿vale? Cartucho en recámara, hecha, alimenta sin problemas el cargador, ¿vale? Lo hemos probado en la galería, hemos pegado unos tiros, ciclado 2 veces, creo recordar, completas, y no me ha dado ninguna interrupción, ¿vale? O sea, que hemos tirado 2 cargadores completos y no hemos interrumpido. Así que en principio tiene muy buena pinta. Falta ver qué tal envejece, cómo se resuelve con el tiempo, pero bueno, es otra opción que tenemos en el mercado para meter 15 cartuchos. Están actualmente en torno a unos 14, o sea, 43, 45, 46 euros, depende de donde lo miréis. A mí particularmente la estética me horroriza, o sea, me parece un cargador feo, pero feo, muy feo. Esta tira aquí de polímero pues no me encaja, no sé, no me gusta. El diseño de la tapa también me parece un poco tosco. La inserción del cargador, cuando queda metido, veis que queda un pequeño hueco, da un cierto juego, ¿vale? Queda un cierto juego abajo, lo que nos puede dar la sensación de que, bueno, de que podemos tener una interrupción de alimento del cargador. Y luego también sobresale un poquitillo, ¿vale? No queda tan enrasado. Nosotros si metemos el cargador de Glock, ¿vale? Queda más enrasado, ¿vale? El enrase es un poquitillo más, no sé, como que queda mejor enrasado. Aquí queda un poquitillo exterior. Pero bueno, el cargador funciona y cumple lo que promete, que es poder meter 15 cartuchos donde antes solo podíamos meter 10. Es decir, iríamos con 16, 15 más 1 o 10 más 1. Es otra opción, está en el mercado, os la quería traer al canal. Espero que, bueno, que os sirva de orientación por si os queréis animar a probarlo. Yo desde luego os he dicho que he probado uno y en la galería de momento me ha dado 0 interrupciones. A ver cómo envejece. Espero que el contenido resulte interesante. Os dejaré un par de enlaces de compra y permanecer atentos al siguiente contenido del canal.